Мой убийца ден сахадетик тива золотой глобус анду дютаки не береметен илын сөп. Костас Марсан картината бу береме бастың ума кинета номинациядар кандидаттар ықсаныры килді. Бұтуынан кина продюсера Марианна Скрыбы кина эйтеннерді. Манатанан усыран кина Америка холбокта штаттыргар итынлар анды дютага азиатской кина фестивалгар конкурс программатыгар кирен турар. Белетен атыққа бұ Россия чейін көмескүйір бастықы саға қартыната болыр. Кине бұйыл саға сергір ұтылығыт нұроттар кірділеріна кине фестивалын гран-при тынул бұты. Игор Неймухов олыққы болбұл түбәлтті туынан сұрибыт айымнетінан ұғыллы бұт қарттығына саға көрі өтчетігер сайсары көлге дені аттынан тақсы бұты оттын. Россия прокатығар мой убийца ден уларытан сәтенне үйіз күніттен көддір өттірі. Оттын Золотой глобус номинаннары бұсыл ақсын етігер білдектірі.